Аһыы утах эргиэнэ билигин сокуонунан кытаанахтык хааччахтанар буолла. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн арыгы атыылааһыныгар эбии уларыйыылар олохтонуохтара. Саха сиригэр атыыланар арыгы ахсааныттан ыйга биир киһиэхэ ортотунан сүүрбэттэн тахса литрэ аһыы утах тиксэр. Хомойуох иһин, бу көрдөрүү сыллата улаатар. Тустаах сокуон олохтонуута хайдах барарый? Александра Хлопкова репортаһа. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн арыгы атыытыгар өссө эбии уларытыылар киириэхтэрэ. Ол курдук мантан инньэ элбэх квартиралаах дьиэлэргэ аһыы утаҕы атыылыыр бобуллар. Алка маркеттар бу элбэх квартиралаах дьиэлэргэ 87 штука бар, ол город үрдүнэн. Ол буоллаҕына ити урукку көрдөрүүттэн биир сыл иһигэр икки төгүл улаатта диэн. Билигин ити көстүү куорат кытыытын диги барыахтаах. Ити буоллаҕына именно арыгы атылааһына доступнаһа сыантыртан элбэх киһи бар сириттэн тэйиитэ ити доступнаһа чатыахтаах. Маны сэргэ арыгыны түүнүн рестораннар эрэ атыылыыр бырааптаныахтара. Бар, кафе бу көрүҥүнэн эргинэрэ бобуллар. Предпринимателлэри кытта көрсүүгэ иһиттэххэ сүнньүнэн оттон үгүс өттө сокуону тутуһаллар. Ол иһин буоллаҕына биһи көрдөхпүтүнэ улахан туох бу хааччахтааһын түүҥҥэ өттүгэр, түүҥҥэ атылааһыҥҥа ити урукку өттүгэр сокуон хитэ көрбөтөх өттө бар. Холобура хымыйа кафелар арылланнар, үрдээх элбэх кафе арыллан үлэлээбиттэрэ. Ил Дархан дьаһалынан арыгы атыланар сирэ общественнай миэстэттэн төһө ыраах буолара чопчу ыйыллыа. Аны күһүҥҥэттэн республика бары оскуолаларыгар чөл олох уруоктара программаҕа эбии киириэхтэрэ. Независимый эксперттэр этэллэринэн, холобура биһиги оннугу көрсөн турабыт. Улууска оройуон центрыгар 36 литрэҕэ тиийэ бар. Холобура биир киһиэхэ тиксиитэ. Ол иһин билигин манна кырдьык үрдээх улахан бэрэдэктээһин наада, статистиканы кытта үлэ наада, хонтуруол наада. Кэлиҥҥи кэмҥэ арыгыны утарар общественнай түмсүүлэр ахсааннара күннэтэ биллэр. Маны ордук ыччат иилиир. Антиконтрафакт 14 диэн ааттаах тэрилтэ бу күннэргэ аҕыс анал рейдэлэри тэрийдэ. Биһи контрольнай закупкалары оҥоробут, маҕаһыыннары кэрийэн арааһынай араас көрүн арыгыны атылаһан баран биһи туохтаах устройстволаахпыт девиз 07 А2 диэн, онон акцизнай маркалары манык считывайдыр акцизнай маркалары бэрэбиэркэлиир. Ааспыт нэдиэлэҕэ Гагаринскай округка порт оройуонугар маҕаһыын Виктория диэн маҕаһыын баар, онно лицензията эҥин суох продуктовый маҕаһыын. Онтон 104 бутылка контрафактный арыгы бутылкалары полицияны кытары ылбыппыт. Арыгы атыытыгар хааччахтааһын атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэҕэ киириэҕэ. Бу күнтэн ыла олорор дьиэлэргэ баар арыгы маҕаһыыннарын үлэтэ тохтуохтаах, баардарга, кафеларга түүнүн аһыы утаҕынан эргинии бобуллуохтаах. Александра Хлопкова, Афанасий Николаев, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.